I remember that first summer. Hola, soy francés, tipo que sí, y te feliz, más así, y van a pintar, y también van manual de carne, y vengo al taller y a la taller y biblioteca. Sono volontaria e sono monitora. Hola! Hola! Com va això? Bé! Me n'alegro. Home! Me n'alegro, me n'alegro. Vinga. Molt, molt, molt. Ole, ole. Jo, paraula, cor, guai. Vale. No sé nada per al camp, Està tallat avui. Avui va... Boca, boca. Van tenir de buscar una part. Boca més, boca més. Les pelades, no? Cada això. Les pelades, dures. Take me to the stars. Xulat amb xurros, així. Ramena, vinga. Amb corda. A mi m'agrada més, a mi m'agrada fer pastís. Estoy feliz porque hago baile. Perquè estic tranquil·la, m'agrada fer contacontes amb els nens i m'agrada fer costura i a ballar. I fer molts esports, que és molt xulo, m'agrada. Que me gusta mucho mirar a nada porque hago muchas actividades, estoy con mis compañeros. Pues a mi m'agrada de venir aquí a la ràdio perquè expliquem coses que hem fet, activitats i tot això. A mi m'agrada molt venir cada mes aquí a la ràdio. A mí me gusta hacer la gimnasia. Nada, yo muy feliz. Me gusta caminar con Basam, ir a la piscina y a la playa, eso es lo que me gusta de nada, y trabajar un poco también. Pues a la playa, a la piscina, hacer deportes. M'agrada venir aquí a Onada perquè me distrec, estic amb els companys, ens reúnem i, bueno, i fem sabó, fem destrucció de documents, que això és molt important, no ho havia dit la companya, sabó, hort. Me gusta hacer esto me gusta todo. Hola, soc l'Helena. Quan era petita he somiat que m'agradaria ser el voluntari dels nens, perquè m'agraden molt els nens i ara ja he complet el somni. I el dijous vaig a la Portalada. Yo vengo a la biblioteca a dar de baja y a dar de alta a los carnets y a ordenar. Para venir aquí me ha aprendido un montón de cosas. Me gusta mucho contar cuentos porque me gusta estar con los niños, lo paso bien. Oh, my darling, let it rain or let it start. Breaking sun. Another wave, a falling star. Every time I catch her eye, it's been a long road straight. Please take me to the stars.
Ir a la playa, piscina, fútbol. Gràcies. M'agrada fer multisport. Me gusta mucho venir. M'agrada molt venir. I ara vaig participar, explicarem, en el voluntariat d'allò dels Jocs Mediterranis de Tarragona. I he tingut una experiència, per mi és inolvidable l'experiència que n'he tingut. Every time I catch your eye, it's then I don't look for. Please take me to the start, to those little. Hola, me llamo Javier y vengo aquí a la Granada y ahora estoy preparando jabón líquido que hay que dar unas cuantas vueltas y vengo aquí a la Granada muy contento siempre porque por no estar en casa aburrido y bueno, y hacemos más actividades, hacemos huerto, trabajamos en el huerto, hacemos más actividades como trabajos manuales. Lo que más me gusta de hacer el jabón es cuando vienen los niños pequeños de los colegios, que son muy agradecidos y luego les damos una pastillita pequeña de jabón, se lo pasan muy bien, colaboran con nosotros. Soc el més gran de l'entitat, de Fundació Onada. Aquí és com una família. Impossible, guai, que